San Miguel Arcángel, San Miguel Arcángel, vuela pronto en el asilo de los hombres que hizo el Señor. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Acto de contrición. Eterno, único y verdadero Dios, en quien creo y a quien adoro en tres personas distintas, Padre, Hijo y Espíritu Santo, yo me alegro y me regocijo de que seas Dios y el único Señor, tan sabio, justo, santo y poderoso, que de la nada lo haces todo, lo que vive, se mueve y es lo que tiene que ser. Te ofrezco lo que me diste, entregándote como a mi dueño legítimo y mi único Señor, mi vida, mi salud, mis fuerzas y sentidos, mi cuerpo de tierra, mi inestable corazón y mi alma que creaste a tu imagen y semejanza, imagen que con mis culpas he borrado, cambiándola por los horribles monstruos de mis viles apetitos y que han deformado el mundo mentiroso y mi carne tan viciada, volviéndome así esclavo del demonio e imagen suya por el pecado. Pero sabiendo, Señor, y confesando que tú eres el único y verdadero Dios, a quien se debe todo respeto, toda sumisión, obediencia, honra, gloria y todo amor, me vuelvo y me entrego a ti, y con la mayor confianza me ofrezco a tu soberana justicia. Te pido perdón y misericordia, porque de todo corazón detesto, aborrezco y rechazo todo aquello con lo que te he ofendido hasta ahora. Desde que perdí la gracia que te dignaste darme en el bautismo, hoy y siempre quiero darte las debidas gracias por este sacramento, apreciando sobre todo el ser cristiano, y como tal, dejando a Satanás, renuncio a sus engaños y a sus vanidades, y me hago desde este instante esclavo fiel y verdadero de tu primer adorador, honrador y constante pregonero de tu ser, San Miguel Arcángel. En unión completa con él, me opongo, Señor, a los errores de los idólatras y herejes. Prometo esforzarme en hacer que todos te conozcan, te amen y te sirvan, y en luchar para que sea destruido y aniquilado cuanto disgusta y ofende a tu infinita bondad. También prometo amarte y bendecirte mientras viva, esperando y deseando contemplarte y alabarte eternamente. Amén. Día séptimo. Dios y Señor de los tronos, en quienes descansas como en el trono de tu gloria y te sientas como en el tribunal de justicia, te ofrezco los méritos de estos altísimos espíritus y de los de San Miguel Arcángel, trono de tu grandeza y ministro supremo de tu justicia, para que me concedas que me juzgue a mí mismo con rigor para ser después juzgado con piedad y consiga lo que te pido en esta novena para mayor honra y gloria tuya. Amén. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de los serafines. Padre nuestro que estás en el cielo,
santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, beatísimo San Miguel, príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de los querubines. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, beatísimo San Miguel, príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de los tronos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud,
capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de las dominaciones. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de las potestades. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de las virtudes. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo.
Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de los principados. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de los arcángeles, Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor
y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. A San Miguel Arcángel y al coro celestial de los ángeles. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Príncipe gloriosísimo San Miguel, de gran excelencia y virtud, capitán y caudillo de los ejércitos celestiales, receptor de las almas, vencedor de los espíritus malignos, servidor del Señor, y protector después de Jesucristo de la Iglesia de Dios, a los que a ti clamamos, líbranos de toda adversidad y haznos perseverar en el servicio de Dios por tu precioso oficio y dignísima intercesión. Ruega por nosotros, Beatísimo San Miguel, Príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de las promesas de Dios. Todopoderoso y sempiterno Dios, que por tu gran clemencia dispusiste al gloriosísimo San Miguel Arcángel como príncipe de tu Iglesia para colaborar con la salvación humana, concédenos que con su ayuda merezcamos ser defendidos de todos los enemigos y en la hora de nuestra muerte seamos presentados libres y salvos ante tu divina y soberana majestad, por Jesucristo nuestro Señor. Letanías a San Miguel. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Dios, Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios, Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios, Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santísima Trinidad, que eres un solo Dios, ten piedad de nosotros. Santa María, Reina de los Ángeles, ruega por nosotros. San Miguel, Arcángel de Dios, ruega por nosotros. San Miguel, lleno de la sabiduría de Dios, ruega por nosotros. San Miguel, espejo de humildad, ruega por nosotros. San Miguel, modelo de obediencia, ruega por nosotros. San Miguel, excelso adorador del Verbo Divino, ruega por nosotros. San Miguel, coronado de gloria y honor, ruega por nosotros. San Miguel, príncipe poderoso del ejército de Dios, ruega por nosotros. San Miguel, portaestandarte de la Santísima Trinidad, ruega por nosotros. San Miguel, guardián del paraíso, ruega por nosotros. San Miguel, ángel de paz, ruega por nosotros. San Miguel,
guía y consuelo del pueblo de Israel, ruega por nosotros. San Miguel, esplendor y fortaleza de la Iglesia militante, ruega por nosotros. San Miguel, alegría de la Iglesia triunfante, ruega por nosotros. San Miguel, baluarte de los cristianos, ruega por nosotros. San Miguel, luz de los ángeles, ruega por nosotros. Amparo de los cristianos verdaderos, ruega por nosotros. San Miguel, sostén de los que combaten bajo el estandarte de la cruz, ruega por nosotros. San Miguel, vínculo de nuestra caridad, ruega por nosotros. San Miguel, guerrero vencedor de los errores, ruega por nosotros. San Miguel, luz y esperanza a la hora de la muerte, ruega por nosotros. San Miguel, nuestro auxilio segurísimo, ruega por nosotros. San Miguel, que nos asistes en las necesidades, ruega por nosotros. San Miguel, heraldo de la sentencia eterna, ruega por nosotros. San Miguel, consuelo de las almas del purgatorio, ruega por nosotros. San Miguel, a quien el Señor encargó recibir las almas que están en el purgatorio, ruega por nosotros. San Miguel, defensor de los derechos de Dios, ruega por nosotros. San Miguel, grande y poderoso, ruega por nosotros. San Miguel, cuyas oraciones conducen al reino de los cielos, ruega por nosotros. San Miguel, encargado por Dios para recibir a las almas en la hora de la muerte, ruega por nosotros. San Miguel, príncipe de los primeros príncipes, ruega por nosotros. San Miguel, siempre a favor de los hijos de Dios, ruega por nosotros. San Miguel, nuestro abogado, ruega por nosotros. San Miguel, vencedor de Lucifer, ruega por nosotros. San Miguel, patrono de los moribundos, ruega por nosotros. San Miguel, patrón nuestro, ruega por nosotros. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, perdónanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, escúchanos, Señor. Cordero de Dios, que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Cristo, óyenos. Cristo, escúchanos. Señor, ten piedad. Cristo, ten piedad. Señor, ten piedad. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. San Miguel, defiéndenos en la batalla, para que no perezcamos en el día tremendo del juicio. Ruega por nosotros, Arcángel San Miguel, príncipe de la Iglesia de Cristo, para que seamos dignos de alcanzar sus promesas. Oremos. Señor nuestro, Jesucristo, dígnate santificarnos con una bendición siempre nueva y concédenos, por la intercesión de San Miguel, la sabiduría que nos enseñe a procurarnos tesoros para el cielo y a cambiar los bienes de la tierra por los de la eternidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén.
Gozos a San Miguel Arcángel. Divino guardián del cielo, defensa del pueblo fiel, sé nuestra luz y consuelo, glorioso Arcángel Miguel. Del justo Dios ultrajado, eres el primer campeón, en lucha eterna empeñado contra el tartáreo dragón. Grandes hazañas guerreras ciñen tu sien de esplendor, bajo tus nobles banderas solo hay virtud y valor. Satán, furioso combate del mundo y tiempo a través, Miguel Arcángel le abate y aplasta bajo sus pies. Vence la iglesia y extiende, pese a las huestes del mal, porque Miguel la defiende con su espada celestial. Del infierno los furores, no temamos ni a Luzbel. Fuera dudas y temores, nuestro jefe es San Miguel. San Miguel, nos acogemos a tu santa devoción. Haz que siempre disfrutemos de tu amparo y protección. Al arcángel glorioso ensalcemos, que humilló al soberbio Luzbel. Nuestro canto hasta el cielo elevemos a la gloria del gran San Miguel. Contra Dios revolóse arrogante, en combate feroz Lucifer. Lo rechaza Miguel al instante y al rebelde consigue vencer. Guerra osó declarar al eterno estallando de orgullo Satán. Humillado arrojóle al infierno el arcángel de Dios capitán. Miguel blande su fúlgida espada, el ejército angélico en pos. Lanza rayos su ardiente mirada, grita al tizono, ¿quién como Dios? Con sus huestes Satán ofuscado se desploma del cielo a través. Sobre él cae Miguel esforzado, rostro y cuello humillando a sus pies. Salve, salve, doquiera resuena a San Miguel de Satán vencedor. Su victoria a los cielos atruena, a los mundos dan gloria al Señor. A la iglesia defienda tu brazo, que tu espada asegure la paz, que a los fieles estreche el abrazo de la fe, el amor, la unidad. Guarda siempre a la grey pasionista, no le niegues tu amparo y tu luz, haz que firme en su ruta persista, haz al mundo vivir de la cruz. Mira, un pueblo te ofrece sus hijos, siempre tuyo será Santander, en él siempre tus ojos ten fijos, en él brille tu excelso poder. Maliaño, la noble barriada, con fervor te juró por patrón, crezca y brille de triunfos, colmada al seguro de tu protección. Oración para el final de la novena. Oh soberano arcángel, excelentísimo príncipe de la corte del cielo, ¿quién no te será devoto desde hoy si así favoreces a quienes creen en ti? ¿Quién no te servirá con mucho agrado si de este modo pagas los servicios que se te hacen? Mas para que yo te ame, basta saber el amor que me tienes, al que no puedo corresponder de igual manera. Para que te ame, no necesitas prometerme tus favores. Basta con los beneficios hasta ahora recibidos, que no podré pagar ni agradecer lo suficiente. Pero ya que no puedo con obras corresponder a tantas gracias, recibe mis palabras y mi afecto. Gracias te doy, oh excelso y sublime espíritu, porque defendiste la honra y gloria de nuestro Señor Jesucristo y por todos los servicios que le has prestado, tanto a Él como a su Santísima Madre. A Dios le doy gracias por el ángel que ha destinado para mi guarda y por los beneficios que de él he recibido a lo largo de mi vida, a través de ti o de sus ángeles. También por los beneficios de los que no he estado consciente y por lo tanto no puedo agradecer debidamente.
Por eso pido al ángel de mi guarda que en mi nombre los agradezca. A ti, oh príncipe, quiero agradecerte lo que has hecho por los hombres y principalmente por la Santa Iglesia de la que soy miembro. Me gozo de los privilegios, gracias, prerrogativas, dignidades y dones naturales y sobrenaturales con los que Dios te honró y enriqueció. Doy al Señor eternas gracias por ellos, porque así quiso exaltarte y hacerte su elegido y favorito entre los ángeles. Defiéndeme, oh valeroso capitán de los ejércitos de Dios. Envía en mi auxilio a tus soldados para que me defiendan de los demonios y no me rinda ante sus embates y tentaciones. Manda a tus ángeles para que me guíen y no camine ciegamente y me lleven de la mano para que no tropiecen mis pies en el camino peligroso de esta vida. Asiste con tus ángeles a mi muerte y alcánzame del Señor la contrición verdadera de mis culpas, para que, presentada mi alma ante su tribunal, merezca ser llevada por tus manos ante el trono de la Santísima Trinidad y entre en la posesión de la gloria, donde alabe al Señor para siempre y te dé perpetuas gracias por haber conseguido con tu intercesión la bienaventuranza. Amén. El Señor esté con ustedes. Recibamos la bendición con el Santísimo.